Үтүө күннэн. Здорово. Василий Николаевич, пожалуйста, олор. Чокур Николаевич көссүбэтэх Анныга. Саха эрэ хаһыат ааҕааччылары уонна телевизорга көрөөччүлэргэ дьаһан ааҕан тиэрдэргэр көрдөһөбүн. Дьэ бастан туран туохтан аҕалыахха буоллаҕа дии. Аан дойду интеллектуальнай оонньуулара буолан бүттэ. Эһиги буоллаҕына онно сүрүн тэрийээччи буолаҕыт. Дьэ быйылгы оонньууга хас дойду кытынна уонна туох уратылааҕый диэххэ. Быйылгы ыһылга биһи иккиһин ыытабыт, бу иккис ыытыбыт буолла. Бастакыта 2018 сыллаах оҥорбуппут. Онно түөрдон дойду кыттыбыт. Быһылга 16 дойду кытынна. Санкцияттан хибээстээн аччаабыт тухайда. Оннукта диэххэ уонна дьиҥинэ эттэххэ хаҥа буоллаҕына пандемияттан тахха хатыыр буоламмыт өссө дьон элбэхтик өссө таххалик орох дойдулар хабыллан олороллор билиҥҥиэхэ дылы. Инньэ гынан оҕолор кэлэллэригэр ыарахан. Ол да буоллар билигин ити били дистанционнай виртуальный формат баар буолан өссө дьиҥинэ эттэххэ оҕобут ахсаана хорох көрүҥнэргэ элбээтэ. Кыттааччы ахсаана элбэх диэн. Элбэх оҕус туолгар холобур ити биһи урут буоллаҕына Туймаада диэн олимпиадабытын бэйэбит испитигэр ыытар этибит 120 киһини хабар этибит онтон таһыгар буолла кыайбат буоллахпыт Точчо элбэх миэстэбит да суох, туохпут да ол иһин билиим буоллаҕына онно үс сүүстэн тахха оҕо аҥаара буоллаҕына виртуальнайдык. Инньэ гынан ыраах ирдэттэ сылдьар оҕолор эн кытталларыгар олус чэпчэки буолар, табыгастаах буолар. Холор Индонезияттан, Сингапуртан эҥин оҕолор кытталларыгар, холор ыраах ирдэртэн эҥин. Онно аныгыска оонньууларга холор биһиги Австралия эҥин оҕолорун эҥин кыртыннарыахпыт, онно өчө өссө элбээн таххар. Онтон ити хайа дойдуну бэлиэтиэҥ этэй иччэ бу Мин үчүгэйдик кыахтаахтык кыахтаахтык кытында диэн этиэхпин баарабын биһиги ити доҕордуу дойдубут туох Казахстан буолар. Казахстаннар отой квантовый прорыв диэн этиэххэ оҥорбуттар. Математика өттүгэр отой күүстээхтик көрдөрдүлэр оҕолор бэйэлэрин үлэлэрин уонна холобур ити биһиги олимпиадный туохпутугар математика отой бастакы миэстэлэри кинилэр ыллылар. Отой уһулуччу үчүгэйдэр. Онон таһынан химияҕа, физикаҕа бар өттүгэр күүстээх бэйэлэрин туохтарын кыахтарын көрдөрдүлэр. Диэн этиэхпин баарым. Тоҕо диэтэххинэ ити бүтэһик сүүрбэ устатыгар элбэх хаччыны уган тураллар. Кинилэр үөрэҕиригэ, оҕо үөрэҕиритигэр уонна ити туох оҥорбуттара Назарбаев интеллектуальная школа диэн тэрийбиттэрэ онтуктар олус күүстээх омук тылынан үөрэтэллэр английскайда омук ириттэн оҕолор туох үөрэтээччилэр аҕалаллар он таһынан оҕолор үөрэнэр туохтара curriculum диэн аттыыллар ол аты программалар той туох аан дойду таһымнаах программалар онон биликиннэр урукку буолла биһиги Сэбиэскэй былаас саҕанааҥы баар программабытын отой уларытаннар билигин аан дойду халыыбынан үөрэнэллэр. Инньэ гынан онтуктара улаханнык туһалыыр эбит. Математика өнүктөр улахан хитиһиилэрдээхтэр күүстээх. Онто биһи оҕолор бу сахалар дьэ тэбэт кытыннылар. Сахалар бу буоллаҕына биһиэнэ уруккутун курдук биир тугунан баран иһэбит. Улаханнык буоллаҕына улаханнык күүскэ үөһэ таххыбыт уох. Ол ол эмиэ дьиҥин эттэххэ биһини үөрдэр тоҕо диэтэххинэ таҥнары түһүү таҥнары түһүү уох. Онон таһынан буоллаҕына улахан куоталаһыыга иһин оҕолорбут үчүгэйдик кыттаннар бэйэлэрин көрдөрөллөр. Мин улаханнык үөрдүм ити туох Science Fair диэн куоталаһыыбытыгар оҕолор буоллаҕына элбэх хаҥа проекттары көрдөрдүлэр. Инньэ гынаннар үчүгэй миэстэлэрдээхтэр, интэриэһинэй үлэлэрдээхтэр. Ол отой киһини наһаа улаханнык астынабын. Ити Science Fair диэн ол аты били научно-практическая конференция халыыбынан халыыбынан барар. Ити туһунан кэпсээр эти Түрбэттэн тахаһыл бэйгетан жаргырабыт. Үшөй күүстээхтик туох шаг будущее инникиге хардыы диэн. Билигин боллаан академик Ларионов Владимир Петрович атынан иҥэрэн турабыт. Ол куоталаһыыбыт хылаай буолар. Туохха тохсунньуга биһиги ыытабыт үчүгэй баайтык. Онно дьоннор кыттаннар улаханнык астыналлар оҕолор. Ону биһиги били тыһыччаннан систиэмэ дьигинэттэххэ тыһыччаннан оҕо кыттар, тыһыччаннан проект инньэ хүүмэрдэнэн үчүгэй проекттар бар буолла үчүгэй проекта көстөр. Ханнык проегы билитин Биһиэхэ буоллаҕына мин отой астыммытым биир Амма оҕото Амма буоллаҕына ити Киренскай атынан оскуола оҕото олус үчүгэй үлэтин көрдөрбүтэ бэйэтэ буоллаҕына туохха күөлтэн онно үүнэр үүнээйини үөрэппит түргэн маайтык хамсыы ол үүнээйи буоллаҕына туохтары иһиэн үүнэр бэйэтэ ол бу туохтары үөннэри көйүүрдэри хабан ылан иһиэн Оны хайда ол үлэлиирин, хайда оннук аһыырын икини үөрэппит уһулуччу. Онтуката олус дьикти, көрөргө интэриэһинэй, хаһан даҕаны оннук үөрэтиини элбэхтик көрдөрбөттөр. Инньэ гынан туох үчүгэйдик кэпсиэххэ сөп ол туһунан уонна үөрэтиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ үүнээйи эмискэччи баҕайы кыраһы күндэ кып-кыра тугар буоллаҕына ол хамсаан ылар түргэн маай. Аны бэйэтэ били быччыҥа хоһу үүнээйи хайдах хамсыырый туохтууруй элбэх вопрос оннук үөскүүр. Ити омук кириттэн кэлбит экспердэр дьэ туох диэн аналлар? Хаса да хаһыакка аахпытым, лидергэ истибитим. Эн туох диэн холобур бэлиэтиҥ этэй? От эксперттэр дьиҥинэ эттэххэ биһиэхэ буолла биир биллиилээх бэйэбит уһулуччу учуонайбыт кэлэһэртэ Аганов Артем диэн. Артем Аганов бэйэтэ биллиилээх химик аан дойдуга кристаллограф быһыытынан элбэх хаҥа туохтары айда хайысхалары. Бу киһи элбэхтик Nature журнал кэм бэчээттэнэр. Бу киһи этиитинэн буоллаҕына биһиги таһыммыт Гарвард университекка ыытыллар маннык оҕолорго аналлаах тэриллэр курдук таһымнаах диэн. Онтон ааһыахпыт тоҕо диэтэххинэ кини били биһиэхэ кэлэргэ билбэккэ кэллээдэ хайдах биһиги үлэлии олорорбутун иһин ону кэлэн баран көрөн оҕолорбут туохтарын таһымнарын организация хайдах ыытылла тэрийиибит үчүгэйиттэн онтон наһаа өһөхтө. Өҕө махтайан буоллаҕына бэйэтэ өссө бэйэтин аатыттан биһиги чулуу оҕолорбутугар туох бэйэтин аатынан истипиэндийэ олохтоон барда. Аны дьэ билигин ити тугу кэпсэтиэххэ Казахстан этэн аһардыҥ дии. Биһиэхэ Улуоччугай академия диэн бар дии. Нуччалы Малая академия диэн сайтка көрдөхпүнэ түөрт хайысханан үлэлиир эбиккит. Успуорт да бар, искусство да бар, наука бар, креативная индустрия диэн бар. Чэ, наука туһунан ити билэбит дии. Хайдах үлэлэһэргитин. Атын хайысхаларга Хайдах үлэ баран эрэрий? Спортка холобур мин интэриэһиргээтим. Эбэтэр буолан ити Ото спорт өттүгэр спорт өттүгэр Хахайри Антон хайдыыта диэн ото биллэр. Уруккуттан туо Дети Азии диэн олохтооммут биһиги ото күүһүрбүппүт ити өттүгэр. Онон таһынан буллаҕына бу биһиэхэ бар хайысхаларбыт ити региональный хынты диэн оҥорду Сириус тугунан үлэлиир халыыбынан. Оннон түмүгүрэммит биһиги элбэх оҕолору олимпийскай көрүҥнэринэн дьарыктыыбы, кинилэр талаанна, талаанна оҕолору булабыт, көрдүүбүт. Инньэ гынан ити туу кытта центр подготовки бар, олимпийскай резерва киэнэ, ону кытта бииргэ түмсэн үчүгэйдик күүскэ үлэлээммит биһиги көрдөрөбү бу билигин оҕолорбут элбэх интэриэһинэй өттүгэр бартыга көстөн иһэллэр. Дьиҥинэн эттэххэ, талааннаах киһи хаһан да киһи араарбат дьиҥинэн бу талаанныын бартынан баар буолар. Маннык уһубуччу буоллаҕына наука өттүгэр бу спорт өттүгэр диэн буолбат тоҕо диэтэххинэ эһиги билэргит буолуохха историятыгар элбэх биллиилээх спортсменнар онно биллиилээх учуонай буолбуттар. Алкивиад Сидорович билэҕит эһиги Уйбанов туох бэйэтэ буоллаҕын уһулуччу тустуук уонна туох учуонай, медик, доктор медицинских наук буолан үүммүтэ профессор. Ити оччоҕуна Сириус бу олохтоох оператора диэн холобур аттыахпытын сөп эбитэ дуу? Эһиги хайдах үлэлэһэҕит? Ити дьоннору булабыт. Да, биһиги Сириустары кытта 2017 сылтан үлэлиибит күүскэ. Онно холобур буоллаҕына биһиги туох былааннаахпыт. Ол былаан дьиҥинэн федеральнай үөһэттэн түһэриллэр биһиэхэ туохха Минпросвещение өрүтүнэн. Ол түһэрээһинэ биһиги бу Сириустары кытта бииргэ хомоҕолоһон үчүгэйдик үлэлиибит. Сириус буоллаҕына оҕолор талар. Бэйэтэ эксперттардаах, ону биһиги оҕолор бэлэмнээн биэрэбит кинилэргэ. Холобур, бу оҕолору талыахха сөп диэн уон оҕолор ытаҕыт. Олортон бу кинилэр оны кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ форматтаахтар, ол форматтарыгар биһиги бэлэмнээн туохтаан биэрэбит. Уонна кинилэри кытта искусство диэбит курдук. Спортка искусство кинилэри кытта буоллаҕына биһиги холобур күүскэ искусство өттүгэр үлэлээтибит, балет эҥин өттүгэр билигин оҕолор буоллаҕына балеттан хаамай бастакы аҕалыныытыттан Сириус аһыллыытыттан онно кытталлар биһиги оҕолорбут. Онно инньэ гынан наһаа билиннилэр. Холобур буоллаҕына Иван Одинцов эҥин эһигити Алисия туох кинилэр буоллаҕына пак бараннары үчүгэйдик ити көһүндүлэр да быһылларга. Кинилэр отой таххыбат этилэр Сириуска айаннааннар онно элбэхтик кыттаннар бэйэлэрин туохтарын талааннарын улаханнык астылар чочуйдулар. Ончону оҕолору бэлэмнээн биэрэр буолар. Биһиги оҕолору бэлэмнээн биэрэбит уонна онтон арааһына оскуолаларга туохтарга бу маннык эмиэ киһи бэйэтин талаанын көрдөрүөн сөп диэн быһааран кэпсээн биэрэбит. Чоону оҕолор кытталлар. Инньэ гынан биһиги уонна өссө ону таһынан олимпиадалары били тэрийэбит. Туох Россия туох хахайрын үрдүнэн. Ол тэрийэһэммитигэр эмиэ Сириус көмөлөһөр. Тоҕо диэтэххинэ билигин ити интернет көмөтүнэн Сириус буолла оскуолата оскуола таһымыгар таһыгар таһымыгар буолар олимпиадаларга буоллаан вопростарын иһин оҥорон биэрэр. Уонна онно эппиэттэрин кинилэр буоллаҕына искусственный интеллект көмөтүнэн улахан компьютернай тугунан туохтууллар бартын үчүгэйдик үөрэтэллэр, көрөллөр уонна результаттарын тэҥнээн биэрэллэр. Анализтар улахан күүстээх. Онтон дьэ ити Сириус системата баар Россияҕа, бу биһиэхэ оччугай академия бар. Атын омуктарга, чэ холобур арҕааҥҥы дойдуларынан көрүөххэ эбэтэр чэ Кытайы да ылан көрдөххө, итинник оҕолору, дьоҕурдаах оҕолору талар систиэмэ суох быһыылаах. Биһиэхэ эрэ инник баар дуу, атын чэ Казахстаҥҥа баар быһыылаах. Казахстаннар үчүгэйдик күүскэ үлэлии сылдьаллар, ол эрээри мин этиэхпин баар бу маннык талааһын систиэмэтэ биһиги ти уруккуттан Артегиан тугун үөрэппиппит лааҕырнай лааҕыр курдук олохтоон эрин үөскэппиттэр. Ол отой бастакы туох этэ дьиҥинэн наһаа прогрессивнай инники барааһын. Ол түмүгүнэн улахан үчүгэй туохта методикалар үөскээбиттэрэ. Онон аан дойдуга дьиҥинэн эттэххэ бу маннык уникальнай уонна отой уһулуччу систиэмэ диэн этиэххэ сөп. Аан дойдуга холобур була Тайваньҥа, Сингапурга, билигин Вьетнамҥа, ону таһынан Южная Кореяҕа оҕолору кытта үлэлииргэ улахан үлэ болҕомто ууруллубута. Ол курдук уонна Японияҕа туохха херииннигэр уонна херияҕаны буллаҕына эмиэ оннук туохтар үөскүү сылдьыбыттара систиэмэлэр. Холобур буоллаҕына ити Япония херии кэнниттэн бээтин хайдыытын оннук систиэмэ баар этэ диэннэр онну буоллаҕына кинилэр этэллэр. Би хайдыыбыт онтон таҕыста диэн. Олор Азиатскай тигр тахсылар онтон онтон таҕыста диэн. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр бу Япония буоллаҕына биир оскуолаҕа үөрэммит оҕолор бары буоллаҕына бүтэһигэр тахханнар улахан фирмалар тойотторо буоллулар. Хайыннарын таһаардылар. Ол Panasonic курдук Toshiba, эҥин, Hitachi уонна туох бары буоллаҕына биир туохха үөрэммит дьоннор биир буолла систиэмэннэн булуллубут оҕолор таххан кэллилэр. Ол бары Россия оннук систиэмэннэн оҕолору көрдүүр. Оттон дьигинэн буоллаҕына киһиэхэ дойдуга хаччыта аҕыйах керимчи буоллаҕына оннук систиэмэ күүскэ үлэлиир эбит үчүгэйдик. Тоҕо диэтэххинэ кини ресурстарын буоллаҕына үчүгэйдик туһанар уонна буоллаҕына талааннаах оҕолорго биэрэн онно хайыннаран экономиката күүскэ хайдарыгар туһалаах буолар. Ол курдук биһи дойдубут эремиэ буола сылдьыбыт. Урут физико-математическай школалары үөскэтэн эһиги билэргит буола ким Капица, Петр Капица хаҕана буоллаҕына күүскэ итини хайыннараннар биһиги дойдубут буоллаҕына улахан холобур ити атомный бомба оҥорооһунугар дааны космическая индустрия биһиэннэр улахан прорыв оҥорбуттара ол тугунан олоҕуран системе Арҕааҥы дойдуларын оччоҕуна итинникэ улаханнык кыһамматтар дии. Ким кинилэргэ туох ким төбөлөөх да аһаҕас система, кинилэргэ аһаҕас система, кинилэр улаханнык онно государство били туга та кыра буоллаҕа. Дигинэн Роспот, ону государство бэйэтэ буоллаҕына туох кып-кыра тугунан холоотоххо общая экономика сыһыана. Холор бэйэ буоллаҕына хеттонча бырыһыаҥҥа дылы тиийэр буоллаҕына туохха атын дойдуларга уонтан таххара бырыһыан оннооҕор кыра буолар. Кытайдара элбэхтэрэ бэтти. Кытайга буоллаҕына, Кытайга билигин буолла улахан туох государственнай туохтара эмиэ күүстээх, ол эрээри буоллаҕына уопсай тугунан ылан көрдөххө бэлэн экономикалара наһаа улахан. Ол тугун оннуна ити кинилэр буолла сыл аайы туохха наукаҕа биир триллионтан тахха доллар угаллар. Ол диэн отой дойдубут экономиката. Элбэх оҕо тахсар буллаады. Уонна элбэхтэн элбэх оҕолара кинилэргэ эмиэ билигин туох бытаарааһын барда. Мин санаабар тоҕо диэтэххинэ оҕо ахсааны аҕыйаан эрэр кинилэргэ. Биир оҕо төрөтөллөр. Биир оҕо төрөтөллөр эмиэ билигин буоллаҕына икки оҕону төрөтүөххүтүн сөп диэбиттэрин үрдүнэн дьон иһин биир буоллаҕына куттанар туохтуур инньэ гынан онтон аҕыйаан иһин биир буоллаҕына ыарахан буолла. Оччоҕуна дьэ төрөппүттэргэ сүбэ диэххэ буолла. Эмиэ төрөппүттэр көрөлөрө буолуохтаахтар, истэлэрэ буолуохтаахтар. Хайдах анаммыт бу оҕобутун дьоҕурдаах оҥоробут хайдах дьарыктыыбыт Дьарыктыырга отой боростой хэптэ дьигин эттэххэ хас биирдии киһи оҕотун кытта үлэлиэн наада. Ол үлэлиири буоллаҕына отой кырыһыртаҕына. Үс сааһыгар дылы оҕо ааҕарга үөрэнэр буолуохта. Аахпаха киирдин дииллэр дии. Оҕо тыһыыһа тоҕо диэтэххинэ хас биирдии Нобелевскай лауреат эһиги үөрэтэн көрөр буоллаххытына хас биирдии Нобелевскай лауреат үс сааһын аҕына аахпыт буолар кинигэни. Тоҕоннугуй диэн эттэххэ холобур боросто хэптэн кинигэни ылаҕын оҕоҥун олордон бараҥҥын улаханнык ааҕаҕын. Маныгы ийэ бу маннык диэн тыл диэн оччоҕуна ону буоллаҕына хас биирдии бу букваны уруһуй курдук көрөн оҕоҥ буоллаҕына өйдөөн кэлэр. Төбөтүгэр хатанан хаалар. Ону били оҕоҥ буоллаҕына туга губка курдук обуран ылар барыта миитэ. Инньэ гынан буоллаҕына төһөннөн элбэҕини куруктары көрдөҕүнэ оччонон күүскэ кинэн хайдар. Өссө хатылыахха наада ону. Ону үс сааһыгар дылы киһи буоллаҕына миитэ ити күүһүнэн төгүл улаатар туга. Бээтин буолла хибээстэрэ туохтара. Ол буоллаҕына кэмигэр хөпчө чопчу түбэһиннэрэн үөрэттэххинэ оҕоҥ буоллаҕына бүтэһигэр инструменнаах буолар хайдарыгар. Кыра эрдэҕиттэн дьэ түргэн маати кинигэлэр ылан ааҕаттыаххын туохтаанын хайдар. Ити Агаанов профессортан ыйыппытым была балтараа ааспар ааҕар буолбутум диэбит кини. Химическэй быллааны кинигэни. Онтон билигин химик буолан таххыбыт биллиилэр. Аны ити оччоҕуна гаджет олох куһаан диэн гинде. Бу гаджет буллаҕына кыра оҕоһыртаҕына үс саахаттан эҥин гаджеттар улаханнык онно охтубакка эрэ кинигэни ааҕарга була биһиги көҥүл биэрэбит, көмөлөһөн биэрэбит. Тоҕо диэтэххинэ гаджеттарга киирдэ даҕаны кинигэ ааҕарыгар ыарахан буолар. Оннук. хеп. Инне гынан боллаҕына хайдыы тотай атын өрүтүнэн баран хаалар. Гаджеттарга холор боллааны билигин клиповай дииллэр гаджетыгы төлөлээһиҥҥэ клиповай токкуйдааһыҥҥа уонна боллаҕына уһуннук холобур үчүгэй текстарыҥын оҥороргор ыараханма буолар. Инне гынан боллаҕына дьиинэттэххэ боҕо бэйэтэ улахан били туох кинигэлэригин хуруйааһыныгын диэн отой мин санаабар ыарахан буолуон хөптиибин хайдыытыгар эҥин эмиэ. Инне гынан боллаҕына биһиги ти гаджеттар дьиинэн киһи бобуоһуохтаах, наоборот боллаҕына оҕо бэйэттэн ылан эмиэ улаханнык хайдар. Ол эрээри бириэмэтин хөпкө тутан буоллаҕына эрдэттэн ааҕарга үөрэтиэххэ наада. Аан бастаан кинигэ ааҕыахтаах дии, онтон гаджет туттарыҥ диэн. Аха, оннук. Тимарын эттибит санкциялар иҥин диэммит. Уусайынан билиҥҥи учуонайдар оттон өттүөттэ ылан көрдөххө ити хибээс иҥин хайдах хааччахтаны били туоххайын бэчээттээбэт буоллубут учуонайдар ити журналларга, скопустарга бэчээттиэххэ бэчээттиэмиэххэ хөп диэн буолла. Аны туран буоллаҕына биһи учуонайдарбытын арыланан хаалыахтарын хөп дуо ити санкцияттан ылтаан диэн. Дьиинэтте маннык туох ити туох аҕаны хэбиэски былаассаҕына эмиэ биһи дойдубут улаханнык туохха турбута антагонизм курдук запад дойдуларын кытта арҕаа дойдуларын кытта ол тураһанын төһө тутурбутун үһүнэн наука өттүгэр элбэхтик туох бара турар этэ кэпсэтии диалог уонна он таһынан былааны идеялары бырахсааһын туохтааһын. Хин биир атастаһыы бара турбута. Олтой күүскэ атастаһыы бара турбута. Инне гынан биһиги хайдыыбыт хин баран испитэ улаханнык тоҕо диэтэххэ наука аан дойдуга барта биир буолар. Биир тугунан барар инне гынан кэпсэтиилэрэ наһаа наадалаах. Ону мин санаабар хин биир бу төһө даҕаны санкциялар буолбуттарын үһүн наука өттүгэр кэпсэтиилэр хин биир бара туруохтара диибин хайдыы бара туруоҕа. Билигин биһиги хомолто иһин буоллаҕына этиэхпин баарабын туох кэмигэр кэлэн хааллыбыт. Ити хаамай буоллаҕына инники барааһыммыт бифуркационный точка диэххэ бу ол точкатыгар кэлди биһиги хайдыы точкатыгар мантан буоллаҕына билигин квантовай программирование, квантовай компьютердар туох бар билигин биһи туһана сылдьар туохтарбыт кыахпы барта буоллаҕына мөлүйүөн төгүл күүһүрүөн ол күүһүрэр эмискэччи ол күүһүрэрин кэмигэр буоллаҕына биһиги наукаҕа арахсын олорорбут улахан куһааннаах буола биһи дойдубут хайдыытыгар буолбу кэлэр биэһэн устатыгар буоллаҕына хайдыыга отой улахан куһаан буолан хөптүүбүн. Ата кинилэргэ даҕаны иһин эмиэ биһи учуонайдарбыт көмөлөрө баһаам буолла. Оттон биһи учуонайдарбыт көмөлөрө буоллаҕына дьиҥинэн наһаа улахан буолбатах. Тоҕо диэтэххинэ экономикаттан эмиэ тутулуктаах. Аан дойду экономикатын биир бырыһыана буоллаххына оннук наукаҕа эмиэ киллэрээһиниҥ оннук буолар. Иһин биир барыта чугас туохтаах буолар. Билигин буолла холобур Кытай учуонайдара наһаа күүһүрэн таҕыстылар. Дэлби күлэр этилэр кыайыахтара хуахаан даҕаны кытайдар диэн ол оннук буолбата эбит ити эмиэ быраабыла көрдөрдө сөптө пропорциональный быраабыла экономика күүстээх хаччы барар оччоҕуна буоллаҕына наука хайдар диэн аны чааһынай хапытаалыҥ эмиэ финансируйдуур үбүлүүр буолла үбүлүүр кыра туохтара практически прикладной туох бөҕөтө барар үлэ бөҕөтө барар холобур буоллаҕына мин этиэхпин баарабын ити биһиги буоллаҕына ити олоробут туохха процессордар өттүгэр эҥин процессор өттүгэр бастыҥ туохха Россия оҥоһуллуу процесстар Эльбрус диэн ааттаахтар кинилэр буоллаҕына туохтара операционнай буоллаҕына туох үлэлэрин буоллаҕына хаамай таһымын көрдөрөр туга буоллаҕына ити туох бэйэлэрин хас биирдии быыстарын быыстарынан көрөллөр бу процесстар барар быыстарыгар буолла биһиэни 205 204 нанометрдаах туохпут процесстар бу онтон буоллаҕына кыраны биһи кыайан оҥорбоппут Россия хайдах да оҥорбоппут онтон Тайваньҥа ити процессордар туохтар буоллаҕына түөрт үс нанометрга тиийдилэр. Ол аата кинилэр была мөлүйүөн төгүл күүстээхтэр. Мөлүйүөн төгүл үчүгэйдэр. Ол аата биир өттүнэн кытайдар уонна ол тайваньнар биһиэхэ санкция биллэрбэтэхтэрэ хин үчүгэй эбит диэххэ. Онтон хин биир ону биһи атылаабаттар ол туохтара. Атылаабаттар. Атылаабаттар. Ол иһин буоллааны биһи холобур түргэн маайты токкуйдуур ити бэйэлэрэ буоллааны токкуйдаан тахха роботтар туохтар эҥин оҥорорбутугар наһаа хааччахтааһын буолуон. Бу хааччахтааһын буоларыгар хайдыбытыгар улахан мөттөөх мөттөөһүн үөскүөн ону ити туох дьиҥин эттэххэ санкциялар эҥин оҥорбуттара биир өттүнэн эмиэ үчүгэйдэх тоҕо диэтэххинэ биһиги били туох хайдыбытыгар күүс биэрэр бэйэбит токкуйбутугар бэйэбит хайдыбытыгар тоҕо диэтэххинэ үөрэхпитигэр эҥин диэн оччоҕуна били уруппаллаҕына улаханнык баай олорор буоллахпыт байаммыт онно улаханнык кыһаммат этибит наукаҕа яхтыгугар этибит хаччыны билигин буоллаҕына хим биир угарбытыгар тиийэбит Хэп, оттон ити Болонскай система туһунан кэпсэтиэххэ. Болонскай систематтан барыахха арахсабыт диэтибит. Туох куһаҕаннааҕый, туох үчүгэйдээҕий? Болонская система биһиги быллааны киирэ этибит. Болонская система. То диэтэххэ Болонская система бэйэтэ улаханнык буоллаҕына унификацияны көрдүүр. Онон таһынан буоллаҕына барта тэҥ оҕус буолуохтаах. Ол тэҥ оҕус систиэмэтэ биһиги киирэрбитигэр өссө өр кэм үлэлиэххэ наада этэ. Түөрт сыл бакалавр, магистр буола да Болонская система диэн буолбатах. Буолбатах. Онно өссө кредитнай систиэмэтин кредиттэн араарыллар модуллар, модулларын истэригэ кредиттар, ол кредитнай иҥин систиэмэтин биһиги буоллаҕына тэҥниэхтээх ол тэҥнээтэхпитинэ биирдэ үлэлиэхтээх. Ону үчүгэйди тэҥнэнэ илик кредитнай систиэмэтэ да биллэ илик, ол быыһыгар буолла биһиги кыайан оннукка киирбэтибит хитэри. Инньэ гынан киирбэккэ тутуһамматык буолла. Дьиҥинэ таха Болонскай систиэмэ диэн оҕолор буоллаҕына туох ити бэлэр таланнар күүстээх хаҥа буоллаҕына туох бэйэлэрин хайдыыларыгар туох уол үөскэтэр дьиҥинэн. Тоҕо диэтэххэ бу университекка сылдьан бу университет күүстээх өттүн үөрэттэр, онтон атын университекка баран көһөн биэрэн буолла, онтон эми ылар диэн. Ити магистратураҕа көһөллөрүн этэҕин Бу туохха даҕаны иһигэр буолла ити бакалавр өттүгэр эмиэ кыналлар дьиҥинэн. Онон улаханнык туһалыыр били биир эйгэ буолан хаалар туохтар университеттар киэннэрэ. Тоҕо диэтэххинэ университет дьиҥинэн маннык диэн өйдүөххэ наада. Университеттар дьон бэйэбэтин кытта биссэр, уонна онно хаҥа буоллаҕына туохха хайысхалары көрөргө буоллаҕына анаммыт туохтар буолаллар тэрилтэлэр. Оччоҕуна бу манна киирбит оҕо биссэн кэпсэтэн хаҥа бизнестары оҥоруохтаах, хаҥа туохтары үөскэтэн таһаарыахтаах проекттары. Ол туһугар дьиҥинэ үлэ барар. Сообщество үлэтэ. Холобур, ити Принстонскай университет, Стэнфордскай университет бэйэтин таһыгар туохтары оҥордохторо дии. Эҥин стартап эҥин систиэмэтинэн билигин итини кремниевай туох диэн ааттыыллар. Долина дииллэр. Онон оннук буоллаҕына эйгэни үөскэтэр университеттар олус улахан күүстээхтэр, кыахтаахтар оннук. Онтон Болонскай систиэмэттэн улаата бардахпытына Болонскай систиэмэ дуу, үчүгэй дуу, чээн туох диэн. Мин санаабар буоллаҕына улахан биһиэхэ улахан хомолтолоох туох дьиҥинэ эттэххэ, ону биһиини ити барарбыт, барбаппыт диэн буоллаҕына буолбатах, биһини просто киллэрбэттэр онно. Ону буоллаҕына бэйэбит систиэмэбитин оҥоро сатыыбыт. Ол оҥоро сатыырбытыгар эмиэ биир өттүнэн үчүгэйдээх, тоҕо диэтэххинэ университеттарга улахан болҕомто бэрилгэ. Мин санаабар, ол болҕомто бэриллэрэ диэн эмиэ хаччыта туга элбээн эҥин хайдалларыгар үчүгэй буолуо диэн бэйэлэрин кытта уонна туохтуулларыгар. Россия. Хэбиэскэ үөрэхпит биһиэнэ үчүгэй этэ диэн Хэбиэскэ систиэмэ буоллаҕына үөрэҕэ ол хаанааҥҥы экономика таһымыгар сөптөөх этэ. Онтон билигин экономикабыт ото уларыйда, много туох рядная система диэн буолла. Улахан маайтагар аһаны өттүнэн хайдаллар манна чааһынай да баар, государственный, чааһынай, государственный ол өттүгэр оннукка болор урукку хэбиэскэ система хайдах тэппиэттээбэт. Билигин хаҥа система үөскүөхтэ российскай. Ол систематыгар буллаҕын онтон улаханнык үлэлии сылдьаллар бар өттүнэн университеттар уонна онтон билигин күүстээх министерстволаахпыт биһиги улахан үрдүк үөрэҕэр министерствота олор көмөлөрүнэн биин ханаан улахан хайдыы бар диибин. Ол аата ити туох буолуохтаах буоллаҕа дии. Университеттар экономика хөп түбэһэр исписэлиистэри таһааран иһиэхтээх. Университеттар диэн туох үөскэтиэхтээхтэр эйгэ. Онно буоллаҕына хаҥаттан хаҥа таххаар бу өттүгэр хайдыылары көрөргө буоллаҕына туох оҕолор мунньустаннар, учуонайдары кытта кэпсэтэн туохтаан, ону буоллаҕына прогнозтаан бу хайдыыга баралларыгар туох хуол айым биэрэллэр, ахан биэрэллэр. Гибкэй оҕус буолуохтаах. Ото гибкэй буолуохтаах, онон таһынан университеттар ити бэйэлэрэ буолла хаҥа индустриялар ахан кэбиһэллэр, көмөлөһөллөр аһалларыгар. Олор ким даҕаны токкуйдуо эн били бу биир халыыбына маннык профессиялаах киһини үөрэтэбит диир буолла хаһан даҕаны интернет эҥин холо хуох буола этэ буоллаҕа туох компьютернай наукалар эҥин онтон бу университеттар бэйэлэрэ аһаҕас буоланнар бэйэлэрэ ону хайдыбыттара От ити тас дойдуларга оннук дьиҥин эттэххэ, биһи буоллаҕына сэбиэскэй систиэмэ оннукка улаханнык туохтамматах этэ, чочуйуллубатах этэ. Онон буоллаҕына бэйэбит туохха наадыйарбытын онно хөп түбэһэрбит хөп түбэһэр этэ. Ол эрээри буоллаҕына атын атын хаҥаны хайыннарарга онно ыарахан этэ. Онтон билигин буолла биһиги атын хаҥаны хайыннарарга аһаҕас систиэмэ үөскэтиэхтээхпит. Дьэ экономика туһунан кэпсэттибит. Экономика бу үөрэххэ хабыдыаллыыр, талаанны оҕону буларга хабыдыаллыыр диэн. Онон били этэн аһардын дии Кытай ойон таҕыста диэҥҥин. Биһи урут хаһан эрэ били Ленскэйдээҕи көрсүһүүлэр диэн, Өлүннээҕи көрсүһүүлэр диэҥҥин кэпсэтэн туорабыт дии. Кытай уонна Америка холбоһуктаах штаттар хаһан эрэ кэлэннэр иһин биир олох мос-моска буолуохтара диэн кэпсэппиппит Ону эн эппитиҥ олох экономика оннук улаатан эрэ ол иһин тиийэн ханна эрэ харсыһыахтаахтар диэбит. Онтугу буола билигин кэлэн аны Россия уонна. арҕааҥы дойду харсыһыылара курдук буолан хаалла дии. Дьэ, маны туох диэхиныгыный Кытай уонна Америка холбоһуктаах штаттара диэххэ буолла. Бу Хайдах буолуой? Кытай уонна Америка холбоһуктаах штаттара бэйэлэрин кытта иһин биир биир тылы булуохтара. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр экономикалара олус бэйэлэрин кытта күүскэ иһилбэһэн тураллар. Дьиҥинэ эттэххэ Кытайга баҕар маннык тиһаныыллара буолуо бэйэбит туспа олоруохпут диэн. Ол эрээри оннук буолбат билигин глобальнай экономикаҕа итинник хайдыылар бара туралларыгар иһин биир бииргэ иһилбэһээһиннэри күүһүрүө диэн. Оннукка буоллаҕына тыл бииргэ булсуохтары биир ити бэйэлэрин кытта этиһиилэри диэн туохтан таххар. Холобур буоллаҕына Кытайга туох даҕаны били киһи өйдөөбөт туох систиэмэтэ баар халайар систиэмэлэрэ. Ону буоллаҕына туохтар Америкалар отой кыайан ылымматтар. Холобур буоллаҕына эмискэччи ылан тураннар буоллаҕына холобур юаньнарын хыанатын түһэриэхтэрин сөп, эбиэхтэрин сөп, инньэ гынан буоллаҕына ки Америкалар ханааларыгар туох оонньуу бииргэ буоллаҕына холор оонньуур буоллахтара ол оонньууларыгар кинилэр балыырдар дии саныыллар эбит. Онтон дьиҥинэ эттэххэ буоллаҕына бу государствон таһынан ыллаххына ол буоллаҕына бизнестэр олус күүскэ үчүгэйдик үлэлии олороллор онон Америкалары кытта сибээстэр отой буолланай мин санаабар бэйэбэлэрин кытта биир тыл Улахан сэрии буолуоҕа дии. Буолуоҕа булсуохтара тылы. Хин биир булсаллар хайдахтаҕына. Онтон экономика хин биир күнүүлэһии хин биир баар буолла холобур Трамп кэлэн аны күнүүлэһии диэн баарыгар балла билигин ити токкуйа диэн маннык этэ. Экономика боллааны хайдааны билигин технологияттан олус тутулуктаах. Инньэ гынан боллааны билигин массовое производство киэнэ боппуруоһу үһүтэн эрэр. Холор боллааны билигин киһи баҕатын кыра даҕаны туохта роботтарынан эҥин туохтааннар чэпчэки тик оҥоруохтарын өбээлэрин дойдуларга холоо Америкаҕа. Инньэ гынаннар буоллаҕына улаханнык чэпчэки киһи илиитигэр буоллаҕына наадыйбат буолуохтарын. Киһи илиитинэн үлэлииригэр наадыйыахтарын отой чугас кэмҥэ. Инньэ гынаннар холоо Кытайы кытта буоллаҕына хилбэһээһиннэргэ ол өттүгэр тохтон хаалар. Ол эрээри буоллаҕына били наука өттүгэр туохха хайдааһыҥҥа буолла хилбэһээһиннэри күүс күүһүрэн таххар. Инньэ гынаннар биир өттүнэн буоллаҕына улаханнык туох барыа диибин мен эмиэ хос буоллаҕына бэйбэлэрин кытта бу суһааһыннара уонна күүһүрээһиннэрэ. Онтон Тайваньта алтан туора сыһа халты муччаҕаччы туттуктарын өптү. Тайвань киэнигэр буоллаҕына дьиҥинэн Тайвань кыпкыра буоллаҕа. Дии. Хүүрбэттэн эрэ тахха мөлүйүөн киһи. Уонна буоллаҕына биир өттүнэн ити тугу хабырыйар. Японияны. Хепта ол иһин буоллаҕына ити Япония буоллаҕына туох да билимэ оҕолору Кытай буоллаҕына билиэн хайдааһыныгар кинилэр бэйэлэрин буола көмүскэнэр кыахтара суох курдук олороллор. Ол иһин буоллаҕына кинилэр токкуйдарынан Тайвань буоллаҕына ылар буоллахтан биһиэми хабы түһүөхтэр диэн онтон улаханнык куттанан наһаа буоллаҕына отой кэтээн олороллор. Ол иһин иннэ ыарахан вопрос үөскүүр. Уонна ону таһынан буоллаҕына чугас Южная Корея, Северная Корея итинэн буоллаҕына наһаа нэһиилэ турар буоллаҕына туох ити эквилибриум баар эбит ол буоллаҕына киһи наһаа куттанар тоҕо диэтэххинэ эмискэччи туох барта маны үөскээн таххыан буолабыр тоҕо диэтэххинэ ити кырата эбэт проблема ол эрээри буоллаҕына киниттэн туохтаах туга улахан эбэт оннук Украинаҕа ити балаһыанньа сытыы быһыы-майгы буолуо диэн онно онто алтан санкция буохтуйма ким даҕаны токкуйдаан көрбөтөх токкуйдаабатах буоллах ханаа да хуҕата ханаа да хуҕата Дьэ, ол иһин ити эйиттэн туох ыйдыхым баарым. Дьэ, түмүккэ диэххэ буоллаа дии. Прогноз. Манна кэлбит дьонуттан прогноз ыйытабыт. Экономикабыт хайдах буолуой? Чэ, уһун даҕаны буоллун ити роботтар да диэтиҥ, өйдөөх интеллект да диэтиҥ, ити науканы хааччахтыыллара куһаҕан диэтиҥ, бир үлэ барыа диэтиҥ. Чэ, бу хайдах буолуохпутуй уопсайынан Чэ, чугас 5 сылга диэххэ уонна чэ 10 сылга диэххэ. Оттон иһин биир бу туох санкцияларын систиэмэлэрэ уонунан сыл барар туруоҕа диибин. Биһиги улаханын уларыйыы барыһоҕа. Ол оннугар буоллаҕына биһиги экономикабыт холобур ити өр кэм устатыгар биһиги Европа стандартыга киирэ сатаабыппыт. Онно бүтээгэртэн киирбиппит. Онтон киирбиппитин кэннэ буоллаҕына туох буолан хаалла санкциялар. Үтүөн кэбистибит. Үтүөн кэбистибит. Киирбиппит буолла туга тохтоон хаалла. Инньэ гынан билигин аны Азия өттүгэр барыахпытын наада. Туох бар стандартпытын эгэн. Аны Азия өттүгэр барарбытыгар культурабытын, туохпутун уларытыахпытын наада. Тас биһи дьиҥинэн тэхэ Европа дойдута буоллахпыт. Онон буоллаҕына Азиялары кытта кэпсэтиибит эмиэ буоллаҕына атын буолуохтаах. Инньэ гынан кинилэргэ чугас соҕус буоларга билиини элбэхтик үөрэниэхпитин наада. Холобур Кытай да киэнигэр атын да дойдулар туохтарын тода Азия диэн утаатын дойду. Уонна халыптар эмиэ атын. Инньэ гынан биһиги аныгыскы түрдонча хылы быһа үөрэнэрбит буола хаҥа туохха. Аха, бу Азия дойдуларын кытта хайдах бииргэ үлэлээбит диэн. Онно ити буолан ааспыт интеллектуальнай оонньууларга биһик итиилээхтик кыттыбыт оҕолорбут төһүү күүс буолуохтара диэн. Күүс буолуохтара диибин, тоҕо диэтэххинэ биһиги. үксүгэр ити олус туһанныбыт интеллектуальный бастакы оонньууларынан. Инньэ гынан биһи оҕолорбут буоллаҕына омук иригэр билигин Азия өттүгэр университеттарга үөрэнэ сылдьаллар. Босхо. ол түмүгүнэн. Уонна өссө кытталлар үчүгэй куоталаһыыларга иҥин биһи оҕолорбут инньэ гынан биһи билэбит үчүгэй оскуолалары, үчүгэй университеттары хайдах киириэххэ сөбүн, онон оҕолор буоллаҕына кыттыһыылар улахан туһалаах, хаха эрин буоллаҕына улахан таһымҥа таһар. Дьэ, оччо төрөппүттэргэ туох диэн сүбэлиэҥ этэй бу мааны диэххэ мааны диэн мааны Оччугуй академияны кытта хайдах билсэллэр тугу гыналлар? Мааны академияны кытта билсиҥ. Онно билсэргэ отой боростой биһиэбэ платформалаахпыт РС диэн алата региональный центр английская ДРС .ру диэн. Онно буллааны РС 14 14 регион .ру. Онно киирдигитте оҕо буллааны бээтин тугун личный кабинетин аһар. Биһиэхэ 19 тыһыынча оҕо билигин аһан олорор. Хэп, онно хайыллар онтон? Онно астыгыттаҕына бээлэр онно вопрос баар хэп. Онно эппиэттииллэр, онон таһынан бээлэрин туох хитиилэрин оннугаллар холобур скан быһыытынан грамоталарын иһин олуктахтарына онтон биһи көрөбүт уонна онно вопростарга эппиэттииллэр заявкаларга кытталлар холобур биһиэхэ буолар арааны үөрэҕирии туохтарыгар кинилэр онно кыттыахтарына уонна заявка биэрэн Стипендиат оҥорор этигит оҕолор билигин да халганан бара биһи халганан бара турар хас оҕо стипендия ылар Ота биһи абыллааны дьиэниттэх стипендия 200 оҕо 100 оҕо академик диэн аны 100 оҕо буолла член корреспондент Бу төрөппүттэргэ туһаайан тиэмэтэ бу биһи оччугуй академиябыт аҥардас үөрэҕэр ыыппат оҕолорго талааннаах дьоҕурдаах оҕолорго стипендия биэрэр. Ол оҕолор хаччарын компьютер ыланнар өссө салгыы кытталларыгар төһүү күүс буолар. Василий Климович кэлэн ыдьыттаабыккар махтал. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри. Махтал.